Wallace defeat. Wallace stop. Dè a stop? Okay, well, duilgheadas againn an seo. Oir 's urrainn dhuinn seo a ghluasad ach fhathast chan obraich sin. Dè mu dheidhinn sin? Ach, 's dòcha, 's dòcha gu bheil sibhse air smaointinn mu seo mar-thà. Wallace Jelly. Sin agad e, tha e agaibh. Agus a-nis, 'S e rud a th' ann, ma ghluaiseas sinn sin, chan urrainn dhuinn gluasad, oir chan e sinne Baba a-nis. Sin an rud, tha mi coma, chan eil bratach ann, chan eil flag ann. Ach, 's urrainn dhuinn iad seo a ghluasad. Sin agad e. Yeah, Rengar, feumaidh thu and a chleachdadh. Ma tha, chan urrainn dhut Baba is you is win a chleachdadh, feumaidh tu Baba is you and win a chleachdadh. Sin as adhbhar nach b' urrainn dhomh sin a dhèanamh gu mì-fhortanach. Rock is rock. Flag is rock. Wall is stop. Flag is win. Baba is you. Ah, bha thu sin. Ach. 'S e rud a thachras, ma chuireas sinn rock is flag, chan obraich sin, oir aig mullach tha e a' cantainn rock is rock. So feumaidh sinn cur às dha sin an toiseach. Agus an uair sin 's urrainn dhuinn seo a dhèanamh. Sin agad e. Oir ma tha riaghailt ann a tha mar Baba is Baba no rock is rock, tha e a' ciallachadh nach urrainn dhan rud a tha sin atharrachadh. Flag is flag, so chan urrainn dhuinn am bratach atharrachadh. Flag is push, Baba is you, jelly, flag is stop. Nis, duilgheadas againn mar seo. Ach chan urrainn dhuinn flag is jelly a dhèanamh oir 's e bratach a th' ann am bratach. Nis, dè mu dheidhinn? Oops. Sin ceart, oops. Well, sin ceart cuideachd. Ah, chan urrainn. Flag is flag. Ach dè mu dheidhinn? Ah. Cha chreid mi gu bheil seo glic. Dè mu dheidhinn an uair sin? No. Mar sin. 'S e an duilgheadas a th' againn, chan urrainn dhuinn win a ghluasad. Ach 's urrainn dhuinn flag a ghluasad mar seo. Agus sin agad e. Oops, rinn sinn fear nach robh anns an òrdugh, àireamh 10. Dà dhoras. Kiki is door. Kiki is you. Door is shut. Key is push and open. Feumail. Okay. Door is you. Feuchaidh sinn sin. Tha sin feumail, ach chan eil flag is win sìos an sin, chan eil sin buileach ann fhathast. Ach tha seo feumail. So, dè mu dheidhinn? 'S dòcha gu bheil feum againn. Tha mi a' smaointinn gu bheil beachd agamsa. Tha sibh ga fhaicinn. Ah, chan obraich seo. Well, 's dòcha gun obraich ach bidh sinn ùine aige. Nì mi seo a dhèanamh. Ò, chan urrainn dhuinn sin a phutadh oir tha doras ann. Oi, oi, oi. Yeah, feuchainn ri key is you fhaighinn, ach chan urrainn dhuinn really an U a ghluasad cus, no bidh sinn stuck. Right. Sinn a' dol a thòiseachadh a-rithist. Beachd agam. Right. Okay, dè rinn sinn? Okay, chuir sinn seo a-null. Chuir sinn sin a-null. Agus door is you. Sgoinneil. Agus an uair sin 's urrainn dhuinn seo a ghluasad. Agus seo a ghluasad a-rithist. Bheil seo a' dèanamh ciall? Seo a ghluasad a-rithist. Agus an uair sin, cuir sin sìos an sin. Agus an uair sin, key is you. Flag is win. Agus sin agad e. 'S dòcha gu bheil dòigh eile ann a dhèanamh. Thàinig na levels seo air an deagh chruthachadh agus is cinnteach gu bheil an t-uabhas diofar dhòighean ann crìoch a chur air. Right, cò mi? Baba is you. Sgoinneil. Door is shut and stop. Chan eil sin cho math. Baba is open. Bheil sin feumail? An urrainn dhuinn sin fhosgladh? 'S urrainn, ach tha e cosgail. Flag is push. So tha rudeigin suas an seo. Baba is, agus an uair sin is win, ach is defeat cuideachd. Baba is win. An duilgheadas a bhios ann, bidh e Baba is defeat mus ruig e Baba is win. Dè nì sinn? Flag is defeat. Chan urrainn dhuinn bratach a ghluasad a-null mar sin, dìreach suas agus sìos. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil rudeigin agad an sin. See, an rud a bhios duilich, 's e, bidh e Baba is X, agus an uair sin bidh againn ri sin a phutadh gu X is defeat. So bidh e doirbh dòigh fhaighinn ann. 'S dòcha, ma gheibh sinn, okay, dè mu dheidhinn? Bheil an doras fosgailte? Chan eil. Well, 's urrainn dhòmhsa fhosgladh, ach sin na thachras. So dè mu dheidhinn a chur sin gu flag is open. 'S urrainn dhuinn seo, oops, fhosgladh. Agus crab fhaighinn cuideachd. Okay, dè mu dheidhinn rudeigin mar seo? Baba is crab? Ah, chan urrainn dhomh gluasad oir feumaidh, oir tha e aig a' bhonn, tha e ag cantainn Baba is you. So, Crab is win. Ach airson crab fhaighinn suas an sin, tha feum agam fhaighinn seachad air sin. Sin an duilgheadas. Dè mu dheidhinn Baba is Baba? Is, yeah. Mar sin. Crab is win. Ach leis gun do rinn mi Baba is Baba, cha b' urrainn dha mise a thionndadh gu bhith nam chrùbag. Sin agad e. Hey, aon eile. Burglary. Okay, key is defeat, Baba is you, door is stop. Star is push, wall is stop. Key is open, but key is defeat. Nothing is shut. Okay, well, cha bhi iuchair gu feum sam bith againn an-dràsta. Star is open. Sin na bha mise a' smaointinn cuideachd, Rengar. Tha mi duilich gu bheil ceann goirt agad a-nis, tha mi coma. Oops. Càrach an sin, Iain. Is e sin. Ah, chan eil e. Well, chan eil seo ag obair. Tha mi dùil gum bi sin ag obair. Star is open and push. Door is stop. Oh. Tha mise a' smaointinn. Wall is shut. Sin sin. Nis. Chan urrainn dhuinn dìreach dèanamh wall is win, so. Chan urrainn, oir chan urrainn dhuinn dol a-steach ann am balla. Oh, beachd agamsa. Seadh, key is win, ach bidh cuideachd feum againn cur às dha seo. No bidh e key is defeat. Oops. Oops. Chan urrainn dhuibh an fhèill aca sin a chluinntinn. Sin agad e. Sgoinneil. Right, dè tha seo ma-thà? Submerged ruins. Tha na levels extra seo daonnan gu math doirbh. So, chì sinn leis an fhear a tha seo. Right. Baba is you. Rock is push. Okay, so ma nì thu sin, flag is win, ach crab is defeat. Rock is push a-steach gu crab. Crab equals push. See, chan urrainn dhuinn crab equals push a dhèanamh. Rock is crab. See, chan urrainn dhuinn faighinn gu crab. Sin an duilgheadas, an crùbag glaiste an sin. Chan urrainn dhuinn dol tro na ballachan. Ach, tha mi a' smaointinn gu bheil sibh ceart gu bheil rudeigin ann le rock agus dè mu dheidhinn. Oops. Yeah, give me a shot here. Oops. Oops. Oh dear. Rock is you. Sin, sin, sin. Gluaisidh sinn iad seo cuideachd. So, rock is you, oh, this Baba is you. Dithis againn a-nis. Agus an urrainn dhuinn aon a chur a-steach an sin. Oh, hold on. 'S dòcha. Agus neach eile a chur a-null. Sin agad e. 'S math a rinn sinn. Chan eil mi air an level sin a dhèanamh fiù 's air a' gheama cheart agam. So, 's dòcha gur e seo a' gheama cheart ùr agam. An geama ceart fiù 's. Baba is you. Okay. Nas duilghe a-nis. Baba is you. Wall is stop. Crab. Flag. Jelly is push. Rock is push. Okay. Flag is defeat an-dràsta. Ach 's cinnteach gum bi e feumail ann an goirid. So chan urrainn dhuinn an aon rud a dhèanamh a rinn sinn an turas mu dheireadh, oir tha crùbag ann agus tha jelly ann. Tha mi coma defeat. Tha thu air deagh obair a dhèanamh, tha mi coma. Tha mi a' smaointinn gu bheil feum againn seo a dhèanamh. Oh, ach chan urrainn dhuinn. Yes, sorry. Okay. So seo, suas an seo, rock is, 's dòcha rudeigin mar seo. So rock is you. Agus 's dòcha Baba is rock is you. Agus an uair sin, oh, no. Bha mi an dùil gun cuireadh sin às dhan a' rud. So, chan fheum sinn Baba suas an sin. So, 's urrainn dhuinn, oh, tha seo doirbh le dà. Okay, fàgaidh sinn, thèid sinn air ais gu nuair a bha aon againn. Is gluaisidh sinn push. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn ag iarraidh ann am mionaid. So, tha mi a' smaointinn gu bheil sinn ag iarraidh Baba is rock. Agus an uair sin an is seo a chur sìos. Oh, bhobh. Oh, tha seo doirbh. Okay, seo a nì sinn. Cuiridh sinn esan sìos an sin. 'S urrainn dhuinn a dhèanamh mar seo. Rock is push. Nope. Bha obair sin a bharrachd. Baba is rock, rock is push. Yeah, sin an aon bheachd a bh' agamsa. Dè mu dheidhinn? Chan eil fhios a bheil seo glic idir. Thèid sinn air ais beagan a-rithist. Okay. Dè mu dheidhinn? Oh, tha còir againn Baba a chur suas an sin. So, bidh sinn mionaid eile. Sin sin. Chan eil fhios an dèan seo diofar idir. Cha dèan. Chan eil fhios na bha mi a' smaointinn. An dèan seo diofar. Sam bith a dhèanamh, cha chreid mi. Right. Feuchaidh sinn son leth-mhionaid eile seo. Ach mura h-eil sin, mura h-eil e againn aig an uair sin. Rengar, tha wall anns an oisean, sìos caran gun iar-dheas. Ach chan urrainn dhuinn sìon a dhèanamh leis, really. Baba is push. Uill, chan eil seo ag obair a bharrachd. Baba is wall. Sin na dh'fheuch mi, ach cha do dh'obraich e. Oir cha b' urrainn dhomh am balla a ghluasad. Chan urrainn dhuinn you a chur a-steach an sin a bharrachd, Rengar, oir tha e stuck ann. Ach an urrainn dhuinn Baba a thionndadh gu, nam b' urrainn dhuinn Baba a phutadh aon eile, chan urrainn dhuinn jellyfish a ghluasad. Yeah, tha mi a' smaointinn 10, 9, 8. Am Beurla ceart gu leòr. Rock is you, Baba is. Yeah, oir ma nì mi sin, tha mi dìreach bàs. Is fheudar gu bheil sinn a' dol a stad leis an fhear a tha seo, son an-dràsta. Return to menu. Oops, bha mi airson dol air ais cho fada sin. Agus chì sinn dè na levelan eile nach eil buileach cho doirbh. Duilich, Rengar. Ma tha thu gu tur airson an level a seo a dhèanamh, 's urrainn dhut a ghabhail. Float. Ah, cha toil leam an rud ùr a tha seo. Chì sibh, Baba is float. So sin feumail ann an dòigh, ach chì sibh duilgheadas a th' againn. Tha Baba san adhar ach chan eil am am bradach. Dè nì sinn? Well, corra rud as urrainn dhuinn a dhèanamh. Is urrainn dhuinn iad seo a ghluasad agus cùisean atharrachadh. Dè mu dheidhinn, an nì sinn dìreach gu sìmplidh. Bidh sibh eòlach gu leòr air seo a-nis. Baba is win. Às dèidh a' bhrain teaser a bha sin. Dè an level an seo, an seo? Flag is win. Skull is death and float. Baba is you and float. Baba is melt. Water is hot. Okay. Well, tha e math gu bheil sinn sgèith airson a bhith a' dol tarsainn na h-aibhne. Ach tha iadsan cuideachd a' dèanamh sin. So, dè nì sinn? Flag is win. So, 's urrainn dhuinn sin atharrachadh, ach an uair sin tha trioblaid againn. Ach 's urrainn dhuinn seo a dhèanamh cuideachd. Water is hot and float. Agus an uair sin, bu chòir gun urrainn dhuinn dol fon uisge, fon chlogaidean. Sin agad e. Clogaidean, clogaidean. Chan eil mi buileach cinnteach. Togail drochaidean. Flag is win, rock is push, Baba is you. Ach text is float. So, dè tha sin a' ciallachadh? Well, chan urrainn dhomh sin a dhèanamh. Dè mu dheidhinn? Oh, chan eil sin ag obair a bharrachd. No, no sin. No sin, fiù 's. Okay. Ah, duilgheadas againn ma-thà. Dè mu dheidhinn seo? Sin sin. Aye. Dìreach sealltainn sin againn aig 2 uair feasgar. Is mar sin, dh'fhaodte gun can mi tìoraidh airson an-dràsta, ach mòran taing airson a bhith nam chuideachd airson a' chiad episode de Chluicheamaid air Twitch. Rud a tha gu math ùr. Feuchaidh sinn ri dòigh a lorg Journey a chluich leis a' cheòl. Agus, aye, tha mi an dòchas gun do chòrd Baba Is You ribh. 'S urrainn dhuinn cumail oirnn seo a chluich anns na seachdainean a tha romhainn ma tha sibh ag iarraidh. Dìreach cùm fios. Agus, aye, cheers an-dràsta.